Donglangso lapen Umpanai along mesen pen Karbi ningkan kimi katalon pon. Lakha 25 Nilip constituency kaparlo Donglangso arong lapen Amri constituency kaparlo Umpanai along sitame alir alon pen Karbi ningkan kimi talon pon. Labangso katalon pon along aphrangsi Arnam Arni along pen hirjume chohang ponsi jaimek ateng pen kapathu lapen kachepate ason do-an ta pangcheng pon. Ajo apor sitame chopha pon alun sepo alun sepi atum pen jumesen jumesen alun rat aphan parju ponsi aning parong pon. Bangso katalon pon along rong asar pen chenglok ongdung arat atum tame chetongdunsi ardi pidun lapen non kevangjilang apor ahut kopi koson keklem ponjima aputhak haihui sitame bidi sore mate chethan chemum pon. Chokihola pen Amirson Terang lapen Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkelo birta, Malong News. To, pini Nilip angkangbong Donglangso along sengkan kimi, sengkan kimi karchu ne katalon. Ningkanvang ta nelitum Nilip angkang katalon bomlo, lasi rong rup pen Karbi nim rokom sengkan kimi karchu nangji, Karbi akhei ta isi khei kangthir kematha damsi nelitum ta talon bomlo, lasi Nilip angbong ke nelitum Donglangso along ta nelitum talon bomlo, ako ke talon cheng ta nelitum lo, lasi pining an ingdeng sirkep angdeng an nanglelo, seta rong rup pen cherap chitu alir alon kipi pen nelitum talon bomlo, lasi Karbi akhei reng nangji pute emethang akhei jutang reng nang ke emethang Karbi aphu kemu lahai kechingthum pensi nelitum lapusi chepate ason ta klem pon bomlo, tang jubat ingthur nangji pusi nelitum ingthur bomlo, lasi nelitum chepate ason ta klem bomlo, rong rup pen ta lapusi klem bomlo, ta nim rokom Karbi akhei reng nangji pu aphansi nelitum arjap thiplo. Lasi nelitum laso bangso sengkan kimi pining ingdeng sirkep to kali, nelitum aningkanvang sitame nelitum ke cherap chitu pen nelitum ke talon bom. Lake Karbi akhei aphansi nelitum karjaplo, emethang akhei jutang apotsi la Karbi akhei reng nangji, Karbi akhei ajutang reng nangji pu aphan nelitum arjap pen nelitum talonlo, lasi la-ansi nelitum. Aphrangsi pini news kelang arat do-an aphan sitame nelitum Umpanai rongsopi riso nimso amei anatthu pen nanglitum aphan Karbi sengkan kimi akardom pajirlo, kardom. Kedamtang aningkan ason thakthaksi pining 2023 aningkan lethot sitame nelitum Umpanai riso nimso amei pen patirpi ponsi kedamtang asengkan ason thakthak pining lethot sitame nelitum Karbi sengkan kimi talon pon longlo, pedap porphai nerkep pen nelitum pangchengsi non a nelitum khela dula lapen ason kelun kekan kachepate heihui nelitum pado pon longlo, ning arongchen pen. Kedamtang akachingrum pen, pining akachingrum nelitum ongdung amuluk kachingrum nelitum chetheklong pen nelitum ning aronglo. Lake ilitum rong kedo arat atum sitame Karbi asengkan kimi katalon kachihung nelitum theklonglo, jasemet pen nelitum ning aronglo. Lasi pini nelitum labangso Karbi sengkan kimi katalon pu along nelitum jasemet pen khei kachinghon alam nelitum chethan longlo. Lapen nelitum Karbi atum hako pen sitame kejui kapathu aning kehang ason, kingdongdang kedong tangho bap thili ke-ap kachepate lapen arjan kehi kachepate, hirjir kehir kachepate, lasonsi do-olang ilitum local games stop laheihui sitame nelitum conduct pon longlo mesen met pen. Lason thakthaksi paningve aju lethot sitame nelitum ladak Pathulong Klam along amat nelitum lun kan amalin doji. Klimsomar atum, korte ingjir atum kelun kekan anatthu aphrang kapaphrang dunji aphansi nelitum labangso platform biponlo. Lason thakthaksi pining, moning aningkan lethot sitame pining aningkan aphan ansose nelitum kapatheji aphansi nelitum akachisik do, lapen non news kelang arat do-an aphan sitame nelitum puthot riso nimso amei Umpanai pen nanglitum do-an aphan Karbi Sengkan Kimi akardom pajirthulo, kardom.